Moni ndi kungonena mwachidule za Senzo Meyiwa. Senzo anabadwira ku Durban, South Africa. Anali otamachokera ku banja losauka kwambiri, koma chimene amatha iyeyo inali mpira. Kuyambira mu 2005 anali reserve goalkeeper wa Orlando Pirates. Kenako anapeza kuti mpakana anamusankha ku joina Bafana. Ndi mu Bafana anali goalkeeper komanso anali captain. Zaka zake panali mpungwe kumpira amalembesa kuti anabadwa 1987 pamene ena amatsutsa ambiri amati yayi munthu uyu chaka chake chenicheni anabadwa 1984, koma nanga simpira pena anthu amachita minus kuti akhalitse akusewera. Ndi anapeza kuti anali otchuka anthu amudziwa katswiri osati masewerayi. Anakwatira mtsikana amene anali naye ku skulu dzina lake Mandisa, anaberekerana naye mwana. Zinayi zabwinobwino, makolo ake Asenzo amankonda Mandisayo kwambiri, chabe kuti Asenzowo amakonda azimayi, amakhala ndi zibwenzi nthawi zonse. Atamukwatira Mandisayo asanaberekerane naye mwana, anayamba kayo akabereka mwana ku chibwenzi. Ndi Mandisayo amadziwa, anangovomereza mpakana nayenso anatani anabereka mwana. Ndi zomwezi kaya ngati zachibwana kaya zachani, anapeza kuti anamuona pa TV mzimayi wina otchuka oyimba, amayimba gospel ku South Africa ko, dzina lake Kelly Khumalo. Anamuona pa TV ndi anamusirira kwambiri nkoza anzake kunena kuti ine tsikana uyuyu ndikumufuna, koma sano kufuna naye chibwezi ndingofuna kuseweresa. Ndi anzake ena ma connection anapeza kuti anampanga link up ndi Kelly uja, iye ndinkukhala ngati wakamuyuza Kelly uja, koma no mwina kunayi kusamudziwa Kellyyo. Kelly sanalole kuti sunga ndipusise ineyo eti, anamulondola kuti iweyo ndine ndi chibwezi, nangati wabwera kwa ine ndi chibwezi. Iye kumazitenga zoseka ha. Kenako basi lero ali naye, mawa ali naye, nkucha ali naye, pakanzake kuyamba udapota kodi inu mesa mmati mukangosewera uku. Basi anangoyamba pizoti wakhala ndi chibwezi ndi Kelly uja. Kelly amanena kuti samadziwa kunena kuti Senzo ndiokwatira. Chimene chichi chodabwitsa, Senzo anali captain komanso goalkeeper wa Bafana. Ukhala bwanji osadziwa kuti ndiokwatira. Ndi anapeza kuti mpaka nthawi nake mkazi wake wa Senzo anamulondola Kelly Khumalo. Kelly ali ndi sister wake kunena kuti fachani kuyenda ndi amuna anga azimayi weti, koma anapeza kuti anamenyedwa ndi mkazi wake wa Senzo uyo Mandisa. Anamenyedwa ndi Kelly Khumalo ndi sister wake mpaka anapitisana ku court yani. Koma nthawi imeneyo ndiyo mwino poti Kelly ankanena kuti sakudziwa kunena kuti Senzo ndiokwatira. Nthawi iyi ndiyo mwino amanena kuti wadziwa kuti ndiokwatira, koma nola atadziwa kuti ndiokwatira sanamusiye. Instead anatenga mimba nkumapitiriza. Ndi zimaoneka ngati kuti pena Senzo amakhala ngati afuna chiwiri, koma pena amakhala ngati afuna umusiya Mandisa uja. Zinafika kuti mpaka Mandisa ananyanyala kuti basi ndazisiya. Senzo nkumakakhala kwa Kelly uja. Ndi Kelly anali otchuka, anali a celebrity anyway, kuti ndoyimba nyimbo zawo zili paliponse zimamveka. Ndi anakhalakhala mwana amene amabadwa anapezeka kuti magazini mwambaso kutulukanso zina zachilendo. Asenzo aja sakuonekaonekanso, kudzaona apeza kuti abwereranso kwa akazi awo Mandisa, chifukwa choti makolo ake Asenzo sizimasangalatsa za Kelly. Amamukana aone ife zimenezo zoayi, iwe ndi wokwatira, uli ndi mkazi umpase ulemu ndipo unkonde mkazi wako. Amakaniratu kumpanga acknowledge Kelly uja. Ndi anapeza kuti basi mpaka na magazini ku South Africa kuja Asenzo aja kumajambulisa ndi akazi awo, atalemba kunena kuti I am sorry, kumapepesa kwa mkazi wake. Nthawi yonena kuti Kelly Khumalo wangobereka kumene. Ndi obviously zinazo wawaso wa Kelly uja kuti wandisiya wabwerera kwa mkazi wake. Ndi anabwereradi, koma amapitabe kwa Kelly uja mpaka mwana atabadwa. Amakamuona mwana wa Kelly uja, amati akamusamala mwana wa Kellyyo. Ndi it's almost like amati wapita uku apitira kwa mkazi wake, apitaso kwa Kelly uja. Azimayi wasamagwirizana, makolo ake abale ake onse Asenzo anali against Kelly, samamfuna. Ndi mwana ali 7 months kapena 8 months mu October 2014 Senzo anapita ati kuonera show ya Kelly Khumalo. Kena kunena kuti ndikupita kukamuona kaye mwana kunyumba kwake kwa Mandisa, kwa mkazi wake weniyo kunali pate. Ndi amata ndikupita kupateko, kunaliso anzake ena kupateko, koma anali ndi anzake ena awiri amene anatengana nawo kupita kwa Kelly. Ati amafuna akamuone mwana, akamugonetse mwana. Ndi atakumana ndi Kelly uja, Kelly anamuzoti atiye ku Voslorusi kwa amayanga
nkomwe kuli mwana ndananyamuka Senzo uja kupita kumene koko ndi anzake awiri ndi kumene koko kunapezeka kuti kunali Kellyyo kunaliso mphwake wa Kelly Zandile ndi kunabwera chibwezi cha mphwake wa Kelly onse wanali kutiko kunyumba kwa amayi ake a Kelly ku Vosloorus ndi akuti amayi ake a Kelly anatani anaphika kunada musachoke ndakuphikirani ndi amakhale olandira mafoni kuchoka kunyumba kwake kwa akazi ake kunada mubwera nthawi yanji amene ndikubwera pasachedwa apa anzake naso kumuyimbira mafoni anthu mesa kodi tasonkhana kuno tupanga phwando muli kuti tikudikirani uchankunada ndikubwera pompano ndikubwera ndingongoneka mwana ndikubwera koma ifa chone kuti amayi ake a Kelly anali khalani pansi mudani mudye anthu achati kukhala pansi kuti atani adye ndi nkhani ndi pamene zinatani zinachitika panagwa nkhani pamenepo kunoti anthu akhala mnyumba muja onsewa akuti akudya akuti kunabwera akuba analowa mnyumba muja anali ndi mifuti anthu awiri atananena kuti mutipase mafoni anu ndi munthu mmodzi mnyumba muja chibwezi cha Zandile akuti chinathawa mu nyumbamo chibwezi chathawa anthu aja aliti kuti tifuna mafoni ndeka kunagwa mpungwepungwe wanje mnyumbamo akubaja anamuombera Senzo nkuthawa komanso sanatengeso mafoni anthu ajaye anangopeza kuti amuombera Senzo nkutani nkuthawa Kelly anamtengera Senzo ku chipatala nkuimbaso foni kwaimbira abale ake a Senzo kwa kuti Senzo waomberedwa dathamanga naye ku chipatala mbuyomu omwe anatsala nyumba anakilina kukolopa kuchosa pose panali magazi ma evidence ndingoti amene analipo anakolopa apo pamene pamavuta aliyesa amanena version yake onse a nyumba amene anali nyumba safotokoza chenje chomwe chinachitika amangoona kuti kunabwera akuba amazaba mafoni kenako Senzo amafuna kumuteteza Kelly ndi anamuombera nkuthawa pamene pamavuta nkhani pamene kunada sono anthu ngati amabwera kuzaba mafoni fayana anachoka opanda mafoni komanso ngati anthu anabwera kuzaba chifukwa chibwezi cha Zandile choti chinali nyumbamo chinakwanitsa kuthawa kwadusa ukubawo kuti anyamula mifuti kutuluka kuthawa osamuombera iyeyo bwanja akuthawa kusena nkumuombera munthu oti wakhala nyumbamo komanso anamuombera iye kaifayana komanso okubanji obwera mkati mwa nyumba kuzafuna mafoni pamene panja panali chigalimoto chopuma cha Senzo osatenga kiwa galimoto kuba galimoto yobwanji ndi nkhani zake sizimamveka bwino mpolisi amene anayambirira kubwera zafufuza anamwalira anajesedwa poison kaya anthu ena ake anyamata awiri anadzipereka kuti tikhala ma witness taonapo zina zake zinachitikapo wina anafa adadya poison wina anaomberedwa ndi nkhani zake palibe amene akudziwa chenicheni panopo kunagwidwa anthu 5 akuti anthu ndi amene anatani anapangana kupanga chiwembu koma umboni weniso palibe akuti anachita link kaya anapeza mfuti ndi nkhani zake patha zaka zambiri iyo 2014 mpaka tufika 2024 milandu yonena kuti mutu wake suoneka kuti akuti chenicheni chinachitika ndi chani ena akunena kuti yayi zikuoneka kuti mmodzi mwa anthu amene anagwidwawo anayimbira napo foni ndi Kelly kumama zikuoneka kuti akuti anapereka ma statement anthuwo kunena kuti tinatumidwa koma anthu omwewo anatembenuka kuti anachita kuti chita force kuti tiyankhule zimene zonse tinatumidwe nde anthu ambiri anamutembenukira Kelly khumalo kwambiri chifukwa nayenso sanadzithandize anapezeka kuti galimoto yomwe Senzo anasiya panja ija yoti anali atangogula kumene BMW anapeza kuti inali panja pa nyumba ya mayi yake iye anangoitenga galimoto chakomba amagwiritsa ntchito kumayendera kumatani anthu akukonza mwambo amaliro sanakaibweze galimoto ija iye kumangoyenderabe ndi anthu anamuukira kuti katundu waini yake kabwezeni kwawo nde anthu amamuda kale chifukwa chonena kuti nanga Senzo waphedwera mnyumba mwakwawo kwa mayi yake kuti iyeyo kukhala wachibwenzi nde wachibwenzi amadedwa ndi kale ndi akapeza kuti munthu oti anthu amankonda choncho waphedwera mnyumba mwakwawo zeni zinachitika mnyumbazo palibe amene akudziwa chifukwaso pena anthu akamati Kellyyo ndi amene anachita haya anthu nkupanga Senzo anali ndi anzake awiri mnyumbamo oti anali anzake iyeyo osati a Kellyyoyi adangopita chifukwa anali ndi Senzoyo koma anzake amanena suzomwezo onena kuti kunabwera ukuba ndipo zomwe zinachitika ndizi ndi anthu ena amanena kuti nanga anzake uchimene anganamire ndi chani nde nkhani zake ndizovuta kuzimvesa komanso nkukapeza kuti Kelly anatengana ndi sister wake uja Zandile kupita kwa sing'anga akuti kuti akatsukidwe akachitidwe cleanse kunena kuti mizimu yoyipa ichoke ndaponso anthu amadabo
mizimu yoyipa yanji asingangawanawulula nakasinkhani zotchuka anthu otchuka nawo sofuna kutchuka iti kuti nde zinthu zake zodabwisa zokhazokha Kelly sanapite nawo kumaliro anambana nde milandu yake ndiyopanda mutu ikamakhalabe ku khoti wiki zili khoti nkhani zake sizikusonyayi ndezovuta kuti ungazifotokoze kuti bwanji maliro ake anali omvetsa chisoni nali ngati state funeral kuti munthu wakaphedwerako akuti akuba zosamveseseka kuti okubanji obwera osaba kungobwera kuzamuombera munthu nkutawa ndipo amatchulidwa anthu ambirimbiri osiyanasiyana kuti iye suspect ndi uyu anathawa nyumba inde amene anaombera iye mwina kapena mkazi yu ndi amene anatere mwina aliyesa makolera zosiyanasiyana cheni mpaka pano sichidziwika koma ndi momwe anaphedwera ndani Senzo Meyiwa. Imvani umboni umene anikanzake wa Senzo ku court zikumwambiri. After us my drinks, we went to Kelly's mom's house. What time did you arrive there at the house of the mother to Kelly Khumalo? After 5. After a short while after having entered the house, that was when ngabona umuntu. That's when I saw Kandela emva kwa eqhamuka but should try ngene ngekhishi ngoba waqhamukela nje la uthina ku passage. That's where I saw someone, which means that this person came into the kitchen because it just appeared just next to us, close to us. Kufika ukuthi une passage encane lapha ngabe la muntu wayeke la passage encane noma wayese sitting room Wavela ku passage le appeared as a kitchen. He was coming from the kitchen and then he appeared in that small corridor. At first mina ngangitshela ukuthi umuntu abamaziyo. At first I told myself that it's someone they know, but ngabona ukuthi lendlela kwenzeka ngayo ngoba ungena kwakhe wayiphethe nesibhamu. but I saw in the manner in which it happened, or it was happening, because the person was even carrying a firearm. And then ngiyakhumbula ukuthi wafuna amafoni. I remember that the person wanted phones. Kwase kuba khona isikafule esenzakalayo between ngoba usenzo yena owaya la towards yena imfana kuqala lo wayiphethe isibhamu base kushwanela ngasekitchen. Okay, then there was a scuffle because Senzo is the one that then went or proceeded towards this guy that had a firearm, and then they were pushing each other towards the kitchen.